Сахатылын бұхарылақ тұлжытын электронный көріңе тағыста. Тұлжыт ағуғанча түгінші тұлтан тұрар. Усыран тұл өз диалект ұчоттанан ұғылы бұд. Маны бартын сыппараға қайдақ көрбіттерін сихили коллегам Сарғылана Федорова кәпсияға. Сақатылын байын, сүмәтін, бүттүйінің еңерімет тылжытынан аны қаяда дойдымынығыттан кем бағарар онлайн тұханар қықтанна. Тылы бұхары сақа онны нұтчы тылынан бәрілер. 15 томнақ тылжыты 4-6 сұлтуқар оңыр бұттара. Бүтәйік том бұлырын ақсыңи ғатақсы бұта. Онтон электронной көрімен оңыруға 2 сұлысты төлілі әділер. Тылжыт сыппараға көхәрім әлбәк түйімеға аста. Бастан электронный каталог неге сұрия ашты, кенеге ата, қаны қылғатақсы бұта, қантандақсы бұта ол барытынна келерілер. Ол кәнеттен кенеге Мынна келер лаборатория цифровки ден. Мынна келен кине сканерден ал, ол кенеттен ол оңыр бұт сканерден мұтты кенеге қайыр. Топсарылдан берер, посы проработка оңылдыр. Тахары научный чинчи әтчілер әрі болбаққа, сақатылын сергі әтчі бары туғанарғар көңіл. Электронный тылжытынан Национальный библиотека сайтығыр кирен үлелек қызып. Тылжытынан әлбәқті күлер еркеғеқа электронной варианы туғанар бұдан түрген оны табығастақ. Қолабыр надалақ тылғын көрдөң стракатығыр сұрияғын. Отчоға қаңыз өттетігер бұдыл қанық сырницаға барам тұтам тақсын келер. Онына кейрағын онына бәяғыр надалақ тылы білетен ұланғын тұта үлелі олар сырницағар көріп құнсып. Купить, допустим, все тома словаря, это, наверное, немногим дано. А сейчас любой человек с любой точки мира в любое время может зайти к нам в электронную библиотеку и почитать все тома абсолютно бесплатно. Ему надо быть только зарегистрированным в Национальной библиотеке. Үле манан түміктәмәт, салғы бұғарылақ тылжыты тұспа сығыры бұғытынан тағарар бұлан ақтар. Білігін арас немалары қолан көрілер. Телефон сығыры там, әбетер электронный сығыры. Оңыратчылар толқыдыра кең. Сарғылана Федорова, Илья Сырымедников, Джекускай.